welcome back to our channel eShreni. আপোনালোক আশা কৰো আপোনালোক সকলো সুস্থ হৈ আছে। আজি আমি স্টার্ট কৰিম ইংলিশৰ ফার্স্ট চ্যাপ্টার এ লেটার টু গড। সো ইতিমধ্যে আমাৰ ম্যাথছ, সায়েন্স, সোশিয়াল আৰু আসামিজৰ ক্লাস অলৰেডি স্টার্ট হৈছে। আপোনালোকে হেখিনি চাব পাৰে, ইয়াতে আপলোড কৰা হৈছে বহুতখিনি। সো ইংলিশৰ আজি ফার্স্ট ক্লাস আমি স্টার্ট কৰিব লৈছো। সকলোৱে ভালকৈ মনোযোগেৰে চাই ল'ব। সো ফার্স্ট চ্যাপ্টারটোৰ নাম হৈছে আমাৰ এ লেটাৰ টু গড। ইয়াতে এখন লেটাৰৰ কথা কোৱা হৈছে, যোনখন আমি মানুহৰলৈ নহয়, আমি জেনাৰেলি চিঠি লিখিলে লেটাৰক চিঠি বুলি কোৱা হয়। সো লেটাৰ লিখিলে আমি জেনাৰেলি কাৰ কাৰণে লিখো? মানুহৰ কাৰণে লিখো। বাট ইয়াতে এই ষ্টৰিটোতে এটা ক্যাৰেক্টাৰ আছে। ক্যাৰেক্টাৰটোৰ নাম হৈছে লেঞ্চো। লেঞ্চো এজন ফাৰ্মাৰ হয়। তেখেতে লেটাৰ লিখে গডৰ কাৰণে, ভগৱানক তেখেতে লেটাৰ লিখে। সো দ্য হোল ষ্টৰি ইজ বেছড অন ফেথ। তোমাৰ বিশ্বাসৰ ওপৰত। আমি ভগৱানক আমিতো দেখা নাই যে ভগৱান আছে, ভগৱানক আমি লগ পোৱা নাই বা আমি কথা পতা নাই ভগৱানৰ লগত। বাট এট দ্য সেম টাইম উই হ্যাভ আ বিলিভ, আমি বিশ্বাস কৰোঁ যে ভগৱান আছে আৰু ভগৱানৰ ওপৰত সেই বিশ্বাসটোতে আমি সকলোৱে জানো চলি থকা নাই। সেই তেনেকুৱাকৈ তেওঁৰ ভগৱানৰ প্ৰতি বহুত বেছিয়ে বিশ্বাস, আৰু সেইটো কাৰণে তেওঁ ভগৱানক চিঠি লিখে। চিঠি লিখি তেওঁ পোষ্ট কৰে। সেইটোৱে তাৰ ওপৰতে আমি আজি পঢ়িম। সো চ্যাপ্টাৰটোৰ নাম হৈছে এ লেটাৰ টু গড। চ্যাপ্টাৰটোৰ নাম হৈছে এ লেটাৰ টু গড, আৰু চ্যাপ্টাৰটো লিখিছে ৰাইটাৰৰ নাম হৈছে G.L. ফ্লুয়েন্টিছ। ৰাইটাৰৰ নামটো ভালকৈ মনত ৰাখিব এইটো, কাৰণ যিকোনো ক্ষেত্ৰত কুৱেশ্যনছ সুধিলে ৰাইটাৰৰ নামটো বহুত মানে কি কয় ন, বহুত সোধে। সো সেইটো ইম্পৰ্টেণ্ট হয়। সো ৰাইটাৰৰ নামটো আপোনালোকে মনত ৰাখিব। সো বিফোৰ উই ষ্টাৰ্ট দ্য চেপ্টাৰ, আমি চেপ্টাৰটো ষ্টাৰ্ট কৰাৰ আগতে ইয়াতে আমি বুজিব লাগিব যে এইখিনি আমাক পঢ়ি চাব দিছে। সো ইয়াতে কি লিখা আছে আমি চাওঁ আহক। দে সে ফেথ কেন মুভ মাউণ্টেইনছ। সো তেওঁলোকে কয় যে বিশ্বাসে পাহাৰ বগাব পাৰে। বাট হোৱাট শুড উই পুট আৱাৰ ফেথ ইন? আমি আমাৰ বিশ্বাসখিনি আমি কিহত ৰাখিব লাগে? This is the question this story delicately poses. এই কুৱেশ্যনটোৱে হৈছে এই চেপ্টাৰটোৰ মেইন কুৱেশ্যনটো হৈছে এইটো যে আমি বিশ্বাস কিহত কৰিব লাগে আৰু কিহত কৰিব নালাগে। লেঞ্চো ইজ এ ফাৰ্মাৰ। সো এই ষ্টৰিটোৰ মেইন ক্যাৰেক্টাৰটো হৈছে লেঞ্চো। সো লেঞ্চো কোন হয়? লেঞ্চো এজন হয় ফাৰ্মাৰ। সো ৰিমেম্বাৰ দিছ, কাৰণ লেঞ্চো কোন হয় এইটো কুৱেশ্যন বহুতবাৰ আহে, আৰু মেইন ক্যাৰেক্টাৰটোৰ নাম সোধে বহুত কুৱেশ্যন ক্যাৰেক্টাৰটো লৈ। সো এইখিনি বস্তু আপোনালোকে মাৰ্ক কৰি যাব। লেঞ্চো ইজ এ ফাৰ্মাৰ হু ৰাইটছ এ লেটাৰ টু গড। কি কৰিছিলে তেওঁ কি কৰে? তেওঁ ভগৱানক লেটাৰ লিখে। হু ৰাইটছ এ লেটাৰ টু গড when his crops are ruined. যেতিয়া তেওঁৰ ক্ৰপছবোৰ যেতিয়া বেয়া হৈ গৈছে, ruin মানে হৈছে বেয়া হৈ যোৱা। যেতিয়া তেওঁৰ ক্ৰপছখিনি বেয়া হৈ যাব, asking for 100 pesos, 100 pesos খুজি তাত তেওঁ এখন লেটাৰ লিখিব ভগৱানক। Does Lencho's letter reach God? Does God send him the money? Think what your answers to these questions would be, and guess how the story continues before you begin to read it. So ইয়াতে ষ্টৰিটো হয় কি তেখেতৰ খেতি কৰে, কৰ্ণৰ খেতি কৰে, আৰু কৰ্ণখিনি কি হয়? গোটেই খেতিখিনি বেয়া হৈ যায়। খেতিখিনি যেতিয়া বেয়া হৈ যায়, তেতিয়া তেওঁ টেনশ্যনত আহি তেওঁ কি কৰে? ভগৱানক লেটাৰ লিখে। ভগৱানক লেটাৰ লিখে যে ভগৱানে তেওঁক সহায় কৰিব, ভগৱানৰ পৰা সহায় বিচাৰি যে ভগৱানে তেওঁৰ কথাটো শুনিব, তেওঁৰ চিটুৱেশ্যনখিনি বুজি পেলাই তেওঁক পইচা দিব থ্ৰু লেটাৰ, পোষ্টত। থ্ৰু পোষ্ট ভগৱানে তেওঁক পইচা পঠাব বুলি তেওঁ আশা কৰে। আশা কৰি পেলাই তেওঁ লেটাৰ লিখে। এতিয়া ষ্টৰিটোত চাওঁ আহক আমি আগলৈ কি হয়, তেতিয়া আমি গম পাম যে ভগৱানে লেঞ্চক সঁচাকৈ পোষ্টৰ থ্ৰুত পইচা পঠালে নে কি হ'ল, নে নপঠালে, নে বেলেগে পইচা দিলে, কি হ'ল? আমি এইখিনি ছাছপেন্সত থাকিম। পিছত আপুনি চাই থাকক ভিডিঅ'টো, আগলৈ চালে আপুনি বুজি পাই যাব। The house, the only one in the entire valley,
অকল এটা ঘৰ আছে গুটে এন্টায়াৰ ভ্যালিটোত অকল এটাই ঘৰ আছে set on the crest of a low hill so crest মানে কি so yata eta word ase crest mane eta top of a hill so eta hillor suppose etu eta hill a hillor juntu eta top hobo a top portion to juntu ghor ase he ghor tutke apunar crest buli koise jega to crest buli koise jot ghor tu ase so the entire valley set on the crest of a low hill from this height one could see the river and the field of the ripe corn dotted with the flowers that always promise the good harvest so ghor tu eniko eta jagat ase jor pora ami gute field khon dekhim jot ripe corn ase with flowers that always promise a good harvest so gute kheti khinit kora kheti khini dhuniya ke hoise aru tate horu ফুল ফুলিবলৈ লৈছে যাতে জুনটো দেখি পেলে আমি বুজি পাও জুনটো আমাক বুজাই যে we will get a good harvest this time so আমাৰ এটা ভাল আমি শস্য পাম এই বছৰত হেতু আমি বুজি পাম the only thing the earth needed was a downpour at least a shower এটো বুজোৱা হৈছে ৰেইনক বৰষুণক বুজাইছে so downpour at least a shower mane borokhun jate kheti khini kora hoise etia just ezak borokhun lage borokhun ezak ahile mur gute kheti khini aru bhal hoi jabo ba ami hekhini hoysya khini uthabo parim borokhun ezak ahar pasot throughout the morning Lencho who knew his field intimately had done nothing else but see the sky towards the northeast so throughout the day gute din tut Lencho eko kora nai তেখেতৰ খেতি কৰা হৈ গল ধুনিয়াকে ফুল ফুলি আছে সো তেও এক্সপেক্ট কৰি আছে যে এই ৰখি আছে নৰ্থ ইষ্টৰ ফালে চাই যে কেতিয়া বৰষুণ আহিলে শস্যখিনি তেও আৰু ভাল হ'ব নৰ্থ ইষ্টৰ ফালে চাই পেলে but see the sky towards the northeast একো কৰা নাই জাস্ট ৰখি আছে নৰ্থ ইষ্টৰ ফালে চাই যে কেতিয়া বৰষুণ আহিব now we are really going to get some water woman so তাৰ পাছত তেখেতে ক'লে তেখেতৰ ওয়াইফক ক'লে যে নাও এতিয়া আমি অলপ পানী পাম বৰষুণ পাম the woman who was preparing supper এতিয়া next আহিলে meaning supper তেখেতৰ ওয়াইফে কি কৰি আছিল supper ready কৰি আছিল supper to হয় হেতু last meal of the day so supper ৰ meaning to মই ইয়াতে লিখি দিছো sorry supper মানে হৈছে last meal of the day so supper is the last meal of the day replied yes god willing the older son were walking in the field while the smaller ones were playing near the house until the woman called them all so Lenchor wife কি কৰি আছিল তেও supper ready কৰি আছিল যোনটোক আমি ডিনাৰ বুলি কও পাৰো ৰাতিৰ ভাত খাস তেও ready কৰি আছিল আৰু হেতু টাইমতে তেও কি হৈছে ডাঙৰ লৰাটোৱে ফিল্ডত কাম কৰি আছিল আৰু সৰু কেটা কি আছিল ঘৰৰ ভিতৰত খেলি আছিল ইয়াতে মেনশন কৰা নাই যে how many sons were there দুটা নে তিনটা মেনশন কৰা নাই বাট দুটা বস্তুৱে মেনশন কৰিছে যে এটা লৰাই বাহিৰত কাম কৰি কি কয় ফিল্ডত কাম কৰি আছিল আৰু দুই নম্বৰ সেকেন্ড ওয়ান was walking at home ঘৰত খেলি আছিল সো তাৰ পাছত যেতিয়া বনাই আছিল তেতিয়া তেওঁ ক'লে যে ভগৱানে দিব বৰষুণ দিয়ে ভগৱানে বৰষুণ দিয়াব এতিয়া তেখেতে তেনেকে ক'লে the older boys were working in the field the older boys যোনকিটা ডাঙৰ লৰা আছিল ডাঙৰ লৰা গিটাই কি কৰি আছিল walking in the
ফিল্ডত কাম কৰি আছিলে while the smaller ones were playing near the house so ঘৰৰ ওচৰতে সৰু লৰা ছোৱালীগিটাই খেলি আছিলে until the woman called them come for dinner so same thing ইয়াতে dinner বুলি কৈছে ইয়াতে supper বুলি কৈছে so এটা আপোনালোকে বুজি পাইছে সাগে যে dinner আৰু supper মাজত ডিফাৰেন্স কি so dinner কে আমি আৰু এটা ওয়ে supper বুলি কব পাৰো আৰু এটা কথা কবলৈ গলে supper টো আমি dinner আগৰ মিলটো কোনোবা টাইমত আমি ইউজ কৰিব পাৰো It was during the meal that just as Lencho had predicted big drops of rain began to fall. So it was during the meal. তেওঁলোকে যেতিয়া খাই আছিল খাই থকা টাইমতে হৈছিল কি বৰষুণ আহি গৈছিল sorry Lencho had predicted that big drops of rain began to fall. তেওঁলোকে Lencho predict কৰিছিল যে বৰষুণ আহিব আৰু তেওঁলোকে যেতিয়া ডিনাৰ কৰা ষ্টাৰ্ট কৰিছিল তাৰ পাছতে বৰষুণ ষ্টাৰ্ট হৈ গৈছিল In the northeast huge mountains of clouds could be seen approaching. So northeast or পৰা বহুত ডাঙৰ clouds আগবাঢ়ি আহি থকা approaching মানে আগুৱাই আহাটো approaching বুলি কোৱা হয় আগুৱাই আহা দেখা গৈ আছিল could be seen approaching. The air was fresh and sweet. যোনটো বতাহ আহিছিল হেতু বহুত ফ্ৰেশ আছিল আৰু সুইট আছিল সুইট ইয়াতে সুইট বুলি এয়াৰটো এটো কাৰণে কোৱা হৈছে because হেতু টাইমত তেওঁলোকে বিচাৰি আছিল হেখিনি যে বৰষুণ আহক বৰষুণ আহিলে তেওঁলোকৰ খেতি আৰু কোন ইমপ্ৰুভ হ'ব বিচাৰি আছিল কাৰণে হেখিনি বস্তু হিহঁতৰ কাৰণে বহুত স্যাটিসফাইং আৰু প্লিজেন্ট আছিল হে বতাহটো সো হেতু কাৰণে হে ফিলিংটো হিহঁতে তেওঁলোকে সুইট বুলি কম্পেয়াৰ কৰিছে সো কেতিয়াবা এনেকুৱা হয় না আমাৰ লগতো আমি কিবা এটা বস্তু যেতে বিচাৰি থাকো বহুত যেতিয়া আমি বস্তুটো পাও বস্তুটো পোৱা পিছত আমি হে বস্তুটো আমাৰ ফিলিংটো হে বস্তুটোৰ কাৰণে আমাৰ বহুত এটা বেলেগ থাকে সুইট থাকে ইটস ভেৰি প্লিজেন্ট স্যাটিসফ্যাক্টৰি থাকে সো হে তেনেকুৱা ফিলিং এটা লেঞ্চৰ হৈ আছিল যেতিয়া তেওঁ ক্লাউডছ খিনি এপ্ৰোচ কৰি থকা দেখিছিল নিজৰ ওচৰলৈ আহি থকা দেখিছিল সো হেতু কাৰণে তেওঁ হে ফিলিংটো কম্পেয়াৰ কৰিছে আপোনাৰ হেৰি লগ সুইট বুলি কৈছে The man went out for no other reason than to have pleasure of feeling the rain on his body. So after that ki hol manujon bahirole gol after having the dinner he went outside just to have the pleasure mane ki asile pleasure of feeling the rain on his body. So যাতে বৰষুণটো যাতে তেওঁ নিজৰ শৰীৰত নিজৰ বডিত যাতে ফিল কৰিব পাৰে হেতু ফিল কৰিব কাৰণে তেওঁ বাহিৰলৈ গৈছিল বাহিৰলৈ গৈ হেতু ফিল কৰিছিল সো বৰষুণ তেওঁ বহুত বেছিকৈ বিচাৰিছিল যে বৰষুণ হওক কাৰণ তেওঁলোকৰ লাইভলিহুড আৰ্ন কৰা ডেইলি লাইফ তেওঁলোকে চলা কেনেকৈ খাব কি পইচা আৰ্ন কৰা মেইন সোৰ্স হৈছিল ফাৰ্মিং কৰিলে নহব খেতিখিনিও ভাল হ'ব লাগিব খেতিখিনি ভাল হ'ব গলে এজাক বৰষুণ লাগিছিল আৰু হে বৰষুণখিনি কাৰণে তেওঁ বহুত বেছিকৈ অপেক্ষা কৰি আছিল হি ওয়াজ ওয়েটিং ইগাৰলি ফৰ দ্য ৰেইন সো যেতিয়া বৰষুণ হৈছিল তেওঁ বহুত হ্যাপি হৈছিল আৰু হে তেনেকৈ হ্যাপি হোৱাৰ কাৰণে শস্য অকল তেওঁৰ শস্যখিনি তাত কিয় মানে শস্যখিনি তাত পৰিছিল তেতিয়া তেওঁ নিজেও বাহিৰলৈ গৈ ফিল কৰিব গৈছিল যে বৰষুণ আহিছে হে বৰষুণখিনি ফিল কৰিবলৈ তেওঁ বহুত এক্সাইটেড আছিল pleasure of feeling the rain on his body হল and when he returned he exclaimed যেতিয়া তেওঁ ঘূৰি আহিছিল বডিত বৰষুণটো ফিল কৰি যেতিয়া তেওঁ ঘূৰি আহিছিল তেতিয়া তেওঁ ঘূৰি আহি কৈছিল he exclaimed with joy that these aren't raindrops falling from the sky they are new coins এইখিনি raindrops নহয় যোনখিনি স্কাই কি কয় আকাশৰ পৰা পৰি আছে এইখিনি হৈছে গোল্ড কইন্স সোণৰ মুদ্ৰাৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিছিল ৰেইন ড্ৰপছ খিনিক সো হেতুই the big drops are 10 cent pieces and the little ones are the big drops are 10 cent pieces and the little ones are 5s সো জুন গিটা বৰষুণৰ টুপাল ডাঙৰ আছিল হে বৰষুণৰ টুপালটো তেওঁ কম্পেয়াৰ কৰিছিল ডাঙৰ গোল্ড কইন লাইক হি কম্পেয়াৰ্ড ইট টু 10 cent pieces আৰু জুন গিটা
টুপাল অলপ সৰু আছিলে হে সৰু টুপাল কেইটা তেও কম্পেয়াৰ কৰিছিলে 5 cent-লৈ with a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with its flower draped in a curtain of rain but suddenly sorry with a satisfied expression he regarded the field of ripe corn with flowers draped in a curtain of rain so gute phul khini jun khini phuli asile teor khetit he gute phul khini pani pori joa bisot pani re draped hoy asile mane cover hoy asile draped mane tumi cover buli draped mane apunar cover hoy ha draped er meaning to hoy sorry draped mane hoy cover draped mane cover in curtains of rain but suddenly a strong wind began to blow so suddenly gute situations hini eta bahut happy and cheerful movement hoyesile jetia loke ki koy heri to strong but suddenly a strong wind began to blow and along with the rain very large hailstones began to fall so Lencho and his family they had a very happy and pleasant movement jetia borokhun ahisile teoluk bahut happy asile very satisfactory and they were pleased with the things that were happening but tar pisote ki hol suddenly borokhunor speed to bahibole lole aru hetu hailstones hole convert hol hailstones mane hol hil borokhun etu hol hailstones mane hol hil borokhun hetu to hokoloi jane baru still মই এবাৰ কৈ দিছো hailstones মানে হিল বৰষুণ হোৱা দেখি everyone face turn আৰু সবৰে মুখত sadness আহি গল যে খপকে কি হৈ গল ন সকলো হ্যাপি হৈ আছিল যে ভালকে crops grow হ'ব ভাল হ'ব so they will have a good life this time crops খিনি হোৱা পিছত বেছি পেলা তেওঁলোকে বহুত খিনি পইচা আৰ্ন কৰিব big drops বোৰ তেও কম্পেয়াৰ কৰিছিলে 10 cent আৰু little drops তেও কম্পেয়াৰ কৰিছিলে 5 centৰ লগত আৰু হেখিনি তেনেকে আৰ্ন কৰি তেওঁলোকে বহুত ভাল কৈ গোটে বছৰটো rest of the year টো তেও চলি যাব বুলি তেওঁলোকে ভাবি আছিল but at the same time কয় নহয় তৎক্ষণাত সকলোবোৰ খলনি হৈ গল বুলি যে কয় তেনেকুৱা হল যেতিয়া বৰষুণৰ স্পিডটো তেওঁলোকৰ বাঢ়ি গল বৰষুণৰ স্পিডটো বাঢ়ি যোৱা লগতে তেওঁলোকৰ কি হল গুটে হেলস্টোনস আহিলে গুটে যেতিয়া বৰফৰ টুকুৰাবোৰ যেতিয়া গুটেখন পৰিলে গুটে ক্ৰপস ডিস্ট্ৰয় হৈ গল These truly did resemble new silver coins so যেতিয়া বৰষুণৰ স্পিডটো বাঢ়ি গল তেতিয়া তেওঁলোকে ভাবিলে যে গোল্ড কইনছ পা নামি আহিলে they just reduced their one step they thought eto ekhini amar silver coins ahize gold coin nohoy ekhini amar silver coins buli bhabile silver coins buli bhaba pisot the boys exposing themselves to the rain ran out to collect the frozen pearls hailstorms ahote hor lora sali gita jun gita ghoror bhitor asile teoluke bahirole goi বৰফ বুটলিবলে ধৰিলে আপোনালোকে কৰে নাই সৰুতে কিন্তু বহুতে কৰিছিল আমিও কৰিছিলো দেই যে বাহিৰলে গৈ পেলাই হিল বৰষুণ হলে হিলটো কালেক্ট কৰা হাতত ৰাখি সবকে দেখুৱা যে মই এখিনি কালেক্ট কৰিলো হেখিনি আপোনালোকে কৰে নাই আজিকালি সো সৰুতে আমি এনেকুৱাবোৰ বস্তু আমি সকলোৱে কৰিছো so themselves to the rain the boys it's really getting bad now so lahe teo jetia dekhibole dhorile je borokhunor ruptu bahut beleg eta rup dharon kori goi ase first tote olop borokhun ahisile in which they were very happy tar pisot olop jurat ke ahile hailstones ahile ki ko hailstones poribole lole tetia teoluk olop upset hoi pelai still silver coins ahibo boli expect korile but lahe dharon to teolukor বহুত বেলেগ এটা ধৰণ লৈ গৈ আছিল বেলেগ হৈ গৈ আছিল আৰু তাৰ পাছতে they became very upset it hopes it's really getting bad now exclaimed the man so Lencho তাৰ পাছত ক'লে যে
এইখিনি হসাকে বহুত বেয়া হৈ গৈছে ইটস ৰিয়েলি গেটিং ব্যাড নাও আই হোপ ইট passes quickly এইখিনি যাতে বহুত সোনকালে পাস হৈ যায় মই হোপ কৰো মই আশা কৰো যে এই ধুমুহাখিনি যাতে বহুত সোনকালে পাস হৈ যায় it did not pass quickly বহুত সোনকালে এইখিনি পাস হোৱা নাই for an hour the hail rained on the house the garden the hillside the cornfield on the whole valley the field was white as if covered with salt গুটে ফিলখন কি হৈ গৈছিলে বৰষুণ আহিলে বৰষুণ তাক যেতিয়া আহি গল 1 ঘন্টা মানলৈকে বৰষুণখিনি চলি থাকিলে বৰষুণখিনি আহি থাকিলে and after 1 hour যেতিয়া 1 ঘন্টা হৈ গল তেতিয়া কি হল গুটে ফিলখন এনেকুৱা লাগিছিলে যে স্নোৱে ভৰ্তি হৈ আছে নরমালি আমাৰ ক্ৰপ ফিলবোৰ কেনেকুৱা থাকে ৰবা মই দেখাই আছো আমাৰ ক্ৰপ ফিলবোৰ নরমালি এনেকুৱা গ্ৰীনাৰী থাকে হয় নহয় লেন্থৰ বেক সাইডে যোনটো দেখুৱা গৈছে ইয়াতে ক্ৰপ ফিলবোৰ আমাৰ গ্ৰীন থাকে এইবোৰ এনেকুৱা গ্ৰীন হয় বাট সডেনলি কি হল গুটে ক্ৰপ ফিলবোৰ গ্ৰীনাৰী পৰা গৈ গুটে ফিলখিনি গ্ৰীনাৰী পৰা গৈ covered with blanket of snow নিচিনা হৈ গল গুটেখিনি যেন সব ডেস্ট্ৰয় হৈ গল গুটে তোমাৰ গুটে আপোনাৰ স্নো দি কভাৰ হৈ গল গুটেখিনি sorry for an hour the hail rained on the house the garden the hillside the cornfield the field was white as if covered with salt snow I will more explain korte apnalokok snow boli koiso but in this chapter it's given as if covered with salt dise yate so it's like nimokhere gutekhini thaka hoy asile nisina hoy gol not a leaf remained on the trees eta patu thaka nai ejupa gosotu the corn was totally destroyed so junkhini corn asile fieldot gutte corn bur destroy hoy gol the flowers were gone from the plants so junkhini full fully asile gosot he full khiniu gutte khini gusi gol junkhini khetit thaka full junkhini dekhi lencho happy hoy asile lencho and his family gutte full khini urai loi gol the flowers were from the plants lencho's soul was filled with sadness so ekhini hua pisot obviously ami jete kiba ta expect kori thikim hobo boli jete ekhini naika hoy jabo destroy hoy jabo nijor livelihood earn kora source to jete te naika hoy gol tar pasot he became very sad filled with sadness when the storm had passed he stood in the middle of the field and said to his son so jetia storm to ahi pass hoy gol tar pasot teo ফিল্ডৰ একদম মাজত ৰখি পেলাই তেওঁৰ সান কেটা কোলে a plague of locust would have left more than this so locust eta insect hoy yate apnaloke dekhibo yate dia hoy ase word meaning ot chale apnaloke dekhibo tate dia hoy ase locust so locust to ki hoy the insect which fly in big swarms groups and destroy crops so jungita puke crops bur destroy kori die eta groupot thake thaki pele juntu destroy kori die hetuke locust boli koise ar locust meaning to pray ahe this is very important ha eto apnaloke bahut bhalke sabo bahut bhalke monot rakhibo je locust mane ki hoy so next comes have left more than this so he insector jodi he gute crops khini jodi tenike puk hoy goleo he pukhini okon komke destroy korile hoy etia jiman khini destroy hol karon he had nothing left with him gute khini destroy hoy gol the hail has left nothing eku erit hoy joa nai mur karone hailstones khini this year we will have no corn ei bosor amar eku corn na pa amar we will have no corn this year that night was a sorrowful one all our working for nothing so ke rati tu bahut dukhor rati asile sorrowful sorry
sorry, sorrowful one. That night was a sorrowful one. So বহুত দুখৰ ৰাতি আছিলে সেই ৰাতিটো তাৰ পাছত কি হ'ল all our work for nothing আমি কৰা গোটেই কামখিনি একোৱে কামত নিদিলে there is no one who can help us. So ইয়াতে কোনো নাই যোনে আমাক হেল্প কৰিব পাৰিব যোনে আমাক সহায় কৰিব পাৰিব এই বছৰটো আমি খাই বৈ জিয়াই থাকিব কাৰণে we will go hungry this year. So এই বছৰ কি হ'ব আমি ভুকত থাকিব লাগিব এই বছৰ আমি খাবলৈ আমাৰ তাত পইচা নাই এনেকুৱা কোনো মানুহ নাই যোনে আমাক হেল্প কৰিব সো এই বছৰ আমি কি হ'ল আমি ভুকত থাকিব লাগিব সো ইমানখিনিয়ে কৈ পেলে লেঞ্চু was very sad. সো এইখিনিলৈকে ষ্টৰীটো আপোনালোকে বুজিলে আশা কৰিছো এতিয়া নেক্সট আহক চাই লওক কোৱেশ্চন আনসাৰ্স কেইটামান আছে ইয়াতে সো আমি চাই লওক কেনেকৈ কি কৰো কেনেকৈ কি কৰি লিখিব লাগিব মই জাস্ট আপোনালোকক এটা ক্লু দি দিও আপোনালোকে বাকি লিখি চাব যদি কিবা নাজানে কমেন্ট সেকশনত জনাব মই বুজাই দিম আকৌ What did Lencho hope for? Lencho কি hope কৰিছিলে কিহৰ কাৰণে hope কৰিছিলে যে Lencho hope for a good harvest that year. হল তেওঁ ভাবিছিলে যে ভাল খেতিখিনি বহুত ভালকে হ'ব বৰষুণ এজাক আহিলে বহুত ভালকে খেতিখিনি হৈ গলে আমি বহুত ভালকে এবাৰ লাইভলিহুডটো আমাৰ বহুত ভাল হ'ব ভালকে আমি চলিব পাৰিম Why did Lencho say the raindrops were like new coins? Lenchoy raindrops bur new coins বুলি কিয় কৈছিলে কাৰণ raindrops bur আহা লগে লগে খেতিখিনি বহুত ভাল হ'ব খেতিখিনি বহুত ভাল হোৱা লগে লগে হেখিনি ক্ৰপছ খিনি উঠাই লৈ আমি যেতিয়া বজাৰত বেচিব বেচাৰ পিছত যোনটো মূল্য যোনখিনি পইচা লাভ কৰিব হে মানেখিনি দি হে পইচাখিনি দি তেওঁলোক ভালকে গোটেই বছৰ চলি যাব পাৰিব বুলি তেওঁ বৰষুণক নিউ কইন্সৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিছিলে How did the rain change? বৰষুণটো কেনেকৈ চেঞ্জ হ'ল প্ৰথমতে just slowly it was raining after that hailstones আহিলে তাৰ পাছত storm আহি পেলে গুটেখিনি destroy কৰি থৈ গুচি গ'ল What happened to Lencho's field? The hailstones destroyed the Lencho's cornfield. What did Lencho's feeling? What were Lencho's feelings when the hail stopped? যেতিয়া hail stopped হৈছিলে যেতিয়া বৰষুণখিনি stop হৈ গৈছিলে তেতিয়া Lenchoৰ feeling কেনেকুৱা আছিলে কেনেকুৱা feel হৈছিলে তেওঁৰ Lencho felt very bad he was very upset ইয়াতে দিয়া আছে নহয় এটো Lencho's soul was filled with sadness he became very sad when the storm passed he stood in the middle of the field and said a plague of locusts would have left more than this so আশা কৰো এখিনিলৈকে আপোনালোকৰ সকলোৰে ক্লিয়াৰ হৈছে আৰু নেক্সট আমি ষ্টৰীটোৰ নেক্সট পৰ্যায়টোলৈ আমি আগবাঢ়ি গৈছো সো এখিনিলৈকে নেক্সট পৰ্যায়টোলৈ আগবঢ়া আগতে এবাৰ মই জাস্ট এটা শৰ্ট সামাৰি আপোনালোকক কৈ দিও প্ৰথমতে আছিল কি Lencho was doing harvesting so তেওঁ খেতি কৰি আছিল খেতি কৰি থাকোতে তেওঁ হোপ কৰি আছিল একো কৰা নাই জাস্ট এদিন মৰ্নিং উঠি পেলাই একো কৰা নাছিল জাস্ট ৰখি আছিল যে নৰ্থ ইষ্টলৈ চাই যে ভাল বৰষুণ আইজাক আহিব বহুত ডাঙৰকে বৰষুণ এজাক আহিব আৰু বৰষুণ এজাক আহি যোৱাৰ পিছত তেওঁৰ ক্ৰপৰ খেতিখিনি বহুত ভালকে হ'ব হে বুলি তেওঁ হোপ কৰি আছিল তাৰ পাছত কি হ'ল তেওঁ ৰখি থকা পিছতে আহি গ'ল বৰষুণ তেওঁৰ ডাঙৰ লৰাটোৱে ফিল্ডত খেলি আছিল ফিল্ডত কাম কৰি আছিল আৰু সৰু ল'ৰা-ছোৱালীকেইটা ঘৰৰ ওচৰতে খেলি আছিল খেলি থাকে আৰু তাৰ পাছতে তেওঁলোকে his wife was preparing supper ডিনাৰ প্ৰিপেয়াৰ কৰি আছিল তেওঁলোকৰ কাৰণে আৰু ডিনাৰ কৰি থকাৰ অৱস্থাতে আহিলে বৰষুণ যেতিয়া বৰষুণ আহিলে বৰষুণ আহা পিছতে তেওঁলোক বহুত happy হৈ গ'ল Lencho's soul was filled with happiness কি এতিয়া বৰষুণ আহিছে বৰষুণ আহিছে তেওঁ বহুত প্লিজেন্ট ফিল কৰিলে he was very happy so বাহিৰলৈ গৈ নিজৰ কি বৰষুণৰ ড্ৰপলেটস খিনি নিজৰ বডিত ফিল কৰিলে ফিল কৰিবলৈ গৈ তাতে তেওঁ চালে মানে কি আৰু তেওঁ ফিল কৰিলে ফিল কৰি পেলাই তেওঁ তেখেতৰ ওয়াইফক ক'লে যে এই বৰষুণৰ ড্ৰপলেটস খিনি ডাঙৰ ড্ৰপলেটস খিনি 10 চেণ্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিলে আৰু সৰুখিনি 5 চেণ্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিলে বাট সডেনলি কি হ'ল ৰেইনৰ বৰষুণৰ ধৰণটো সলনি হৈ গ'ল সলনি হৈ যোৱা লগতে বৰষুণখিনিয়ে
বৰষুণখিনি হেল ষ্ট'নছৰ লগত কনভাৰ্ট হৈ গ'ল হেল ষ্ট'নছ হৈছে বৰফৰ টুকুৰা সৰু যে বৰফ পৰে সেইটোৱে বৰফ পৰিবলৈ ষ্টাৰ্ট হ'ল চ' হেল ষ্ট'ন ষ্টাৰ্ট হোৱাৰ লগতে চ' যেতিয়া হেল ষ্ট'নছখিনি পৰাটো কণ্টিনিউ হ'ল 1 আৱাৰলৈকে 1 আৱাৰলৈকে কণ্টিনিউ হোৱাৰ পিছত তেতিয়া তেওঁৰ গোটেই হি বিকেম ভেৰি আপছেট কাৰণ 1 আৱাৰলৈকে কণ্টিনিউ হোৱাৰ পিছত তেওঁৰ যোনখিনি ক্ৰপছ আছিলে ক্ৰপছখিনি গোটেই ডেষ্ট্ৰয় হৈ গ'ল আৰু গোটেইখিনি নিমখেৰে ঢাকা নিচিনা বগা হৈ গ'ল গোটেইখিনি চ' তাৰপাছত হি ৱাজ ভেৰি ছেড লোকাষ্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰিলে লোকাষ্ট মানে হৈছে এটা ইনচেক্টৰ গ্ৰুপ অফ ইনচেক্ট যোনে গোটেই ক্ৰপছবোৰ ডেষ্ট্ৰয় কৰি দিয়ে চ' ইনচেক্টৰ লগত কম্পেয়াৰ কৰি পেলাই ক'লে যে ইনচেক্টেও হৈছেগৈ ডেষ্ট্ৰয় কৰিলে অলপ বচাই ৰাখি দিলেহেঁতেন আমাৰ কাৰণে কিন্তু ইয়াতে কি হ'ল গোটেইখিনি বস্তু ডেষ্ট্ৰয় হৈ গ'ল বাট হি ৱাজ ভেৰি আপছেট নাও চ' তেওঁ ক'লে আপছেট হৈ পেলাই যে এই বছৰ আমাক কোনেও বচাব নোৱাৰে আমাৰ চব শেষ হৈ গ'ল এণ্ড উই উইল গ' হাংগ্ৰি দিছ ইয়েৰ চ' ইয়াৰলৈকে এইখিনি আছিলে চ' নাও লেটছ প্ৰচিড টু দ্য নেক্সট পাৰ্ট অফ দ্য ষ্টৰি But in the hearts of all who lived in the solitary house in the middle of the valley, here was a single hope, help from God. So, yate ki asile? Yate ahise main point to help from God. But in the hearts of all, সকলোৰে মনত এটাই আছিলে যোনে hope সেই ঘৰটোত আছিলে সেই ঘৰটোত থকা মানুহখিনি সকলোৰে এটাই হোপ আছিলে যে হেল্প ফ্ৰম গড ভগৱানে আমাক হেল্প কৰিব ডোন্ট বি so upset even though it seems like a total loss remember no one dies of hunger so ইমান দুখিত নহবা don't be so upset ইমান দুখ নকৰিবা even though this seems like a total loss যদিও তুমি ডেট দেখা গৈছে যে এইটো বহুত ডাঙৰ এটা লছৰ নিচিনা যেহেতু দেখা গৈছে যদিও দেখা গৈছে এটা কথা সদায় মনত ৰাখিবা যে কোনো ভুকত নহুৱে ভগৱানে কাকো ভুকত শুব নিদিয়ে that's what they say no one dies hunger হেতুৱে ভগৱানে কয় সকলোৱে কয় যে কোনো ভুকত নহুৱে সকলোৰ কাৰণে কিবা নহয় কিবা এটা পদ্ধতি ভগৱানে ফুড এৰেঞ্জ কৰি দিয়ে although the night Lencho thought only of his one hope so gutei ratito Lencho okol eta hopor kotha bhabile aru he hope to asile the help of God whose eyes has as he had been instructed sees everything even what is deep in one's conscience Lencho deep in one's conscience so all through the night gutei ratito Lencho bhabile that ভগৱানে সকলোবোৰ দেখে ভগৱানৰ একো কাৰো দুখ কাৰো সুখ ভগৱানৰ চকুৰ পৰা আঁতৰ হৈ নাযায় সো ভগৱানে সকলোবোৰ দেখে বুলি ইনষ্ট্ৰাক্ট কৰিলে আৰু ক'লে যে ভগৱানে সকলো দেখে even what is deep in one's conscience so নিজৰ মনত ইনাৰ ফিলিংটোৰ কথা কৈছে ইয়াতে নিজৰ মনৰ ইনাৰ ফিলিংটোৰ লকে ভগৱানে বুজি পায় যে কোন শুদ্ধ কোন ভুল কোনে কোনৰ কাৰ মনটো বহুত পিয়ৰ হয় আৰু কাৰ মনটো বহুত পিয়ৰ নহয় গুটেখিনি ভগৱানে দেখে সো গুটে ৰাতি হুই হি তেও তেনেকে ভাবিলে even what is deep in one's conscience Lencho was an ox of a man working like an animal in the field but still he knew how to ride so Lencho বহুত হার্ড ওয়ার্কিং আছিল অক্স অফ আ ম্যান এই ওয়ার্ড এই টার্মটো কম্পেয়ার কৰিছে হার্ড ওয়ার্কিং হার্ড ওয়ার্কিং আছিল আৰু অক্স অফ আ ম্যান মিন্স লাইক অক্সেস ওয়ার্ক ইন দ্য ফিল্ড তেনেকুৱাকে মানে খেতি এনি টাইম খালি খেতিয়ে কৰি থাকে হেতু বুজোৱা হৈছে সো Lencho was Lencho was a farmer so he keeps walking in the field etu bujaise yate working like an animal in the field so animalor nisinake ekhon fieldot kaam kori thake Lencho take bujaise but still he knew how to write but teo janisile je keneke likhe the following Sunday
At daybreak, he began to write a letter which he himself would carry to town and place in the mail. So following day, tar pisor Sunday tote teo ki korisile ekhon letter likhi letter khon nije likhi pela loi gosile mail koribo karne. It was nothing else than a letter to God. So he letter khon beleg eku nasile ekhon letter asile jun khon letter teo likhisile bhagovanor karone. God. So in the letter he addressed as God. He wrote, "If you don't help me, my family and I will go hungry this year." So jodi tumi bhagavan jodi tumi mok hohai nokora tetia hole moi aru mur family ei bosor tu bhukot thakibo lagibo. I need 100 pesos. So this is very important, huh? Etu bahut important hoy frequently asked question hoy etu je kiman pesos bhagavanok lenchue khujisile request korisile hetu hoise 100 pesos in order to sow my field. So nijor field khonor kamor karone teo 100 pesos bisarisile again and to live until the crop comes because the hailstorm গুটেখিনি কথা এক্সপ্লেইন কৰিলে আৰু এক্সপ্লেইন কৰি তেওঁ লিখিছে যে এনেকুৱা হল এনেকে বৰষুণ আহিলে বৰষুণ এক্সপেক্ট কৰিছিল এক্সপেক্ট কৰতে বৰষুণ বেছিকে আহি পেলে গুটেখিনি ডেস্ট্ৰয় হৈ গল হেখিনি এক্সপ্লেইন কৰি লিখি এখন লেটাৰ লিখিলে ইয়াৰ পৰা ইয়ালৈকে হল সো এইখিনি লেটাৰখিনি লিখা পিছত কি কৰিলে হি ৰোট জাস্ট এনভেলপ টু তেওঁ বেলেগ একো নিলিখিলে সাপোজ এ টু এনভেলপ তো তেওঁ একো নিলিখিলে জাস্ট লিখিলে to God. Hold. He wrote to God on the envelope to put the letter inside and still troubled went to town. So letter khon likhi anile envelope to just to God boli likhile to God boli likha pisot he envelope to rakhi pelai post office ot thoi post office ot box ot bhorai teo gusi gol town ole. At the post office, he placed a stamp on the letter and dropped into the mailbox. So, letter khon envelope to loeni tate eta stamp logai letter khon post box ot thoi teo gusi gol mailbox ot thoi teo gusi gol. One of the employees who was a postman and also helped at the post office went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. So ejon employee asile who was a postmaster who was a post employee who was the postman and the helper in the post office teo letter khon pohi bahut hahile went to his boss laughing heartily and showed him the letter to God. So he letter khon teo boss ok goi pela dekhale. And who was his boss was the postmaster. So postmaster ok letter khon loi goi letter khon dekhale jot likha asile the letter to God. Never in his career as a postman had known that address. The postmaster, a fat, amiable mane hoise friendly and pleasant. So postmaster was like, in my whole career I have not seen anything. I have not seen a letter like this addressed to God. Amiable fellow also broke out laughing, but almost immediately he turned serious and tapping the letter on his desk commented, "What fate." So at the first time when he saw the letter he was very like he felt it very funny, like ভগৱানক ন কোনে চিঠি লিখে আমি জানো ভগৱানক চিঠি লিখো ভগৱানক তো চিঠি নিলিখে ভগৱানক আমি প্ৰেহে কৰো হে তেনেকে ভাবি পেলাই তেওঁ বহুত হাঁহিবলৈ ললে তেওঁ বহুত হাঁহিলে আফটাৰ দ্যাট হাঁহি পেলাই তাৰ পাছত তেওঁ ভাবিলে হাঁহি থাকোতে সাডেনলি তেওঁ ষ্টপ হৈ সিৰিয়াস হৈ গল সিৰিয়াস হৈ ভাবিলে যে কি বিশ্বাস ন আমি জানো মানুহক ইমান বিশ্বাস কৰে নে ভগৱানক ইমান বিশ্বাস নে যে তেওঁ ইমানখিনি একচুয়ালি তেওঁ মনত হসাকে ভাবি পেলাই তেওঁ লেটাৰখন লিখিছে যে তেওঁ পইচাখিনি পাব তেওঁ পইচা ৰিকুৱেষ্ট কৰি পেলাই যোনখন লেটাৰ লিখিছে সেই লেটাৰখনত he described his faith in that letter. What fate? I wish I had the fate of the man who wrote this letter. So তেওঁ ভাবিলে যে এই বিশ্বাসটো যদি মোৰ থাকিলে হয় তেনেকে ভাবিলে
starting up a correspondence with God. So, in order not to shake the writer's faith in God, the postmaster came up with an idea. So, after that the writer decided ki এই মানুহজনৰ ইমান যেহেতু ট্ৰাষ্ট আছে, ইমান যেহেতু ফেথ আছে ভগৱানৰ ওপৰত, so এওঁৰ faith to ami like we will keep his faith, we won't destroy his faith to ami eko nokoro boli bhabi teo ki korile, he decided to pay him back. So letter khonot ki hoisile je teo paisa bicharisile 100 pesos. So himan so teo bhabile je moi paisa khini teo dim. He came up with an idea, and the idea was answer the letter. So it might also come the question like who answered the letter. So who answered the letter jodi ahe tate yate ki hobo postman hobo ne postmaster. So it will be the postmaster. So the postmaster answered the letter, but when he opened it, it was evident that to answer it he needed something more than goodwill. So nijor eta bhal cinta dharat se beshi ba aru ink aru paper at ke beshi teok aru kiba lagibo. But he construct to his resolution. Teo nijor resolution jontu loisile hetute teo sthir thakile. He asked for money from his employees. He himself gave a part of his salary, and several friends of his were obliged to give something for an act of charity. So teo nijor salary porao eta part dile aru teo nijor logor মানুহৰ পৰাও পইচা তেনেকে লৈ 100, it was not 100 pesos, but অলপ কে কালেক্ট কৰি অলপ কে ৰাখি তেও envelope টোত ভৰাই তলত just ৰাখিলে. It was impossible for him to gather 100 pesos collect কৰিবৰ কাৰণে. It was not possible for him. So he was able to send the farmer only a little more than half. So 100 pesos mane 50 pesos otke olop besi ke teo pathai envelope tut bhorale. He put the money in the envelope, addressed Lencho, and with the letter containing only a single word, signature as God. So letter khonot beleg ekun nilikhile, envelope tut paisa bhorai, just envelope tu upor God boli likhi jate teor বিশ্বাস কৰে যে ভগৱানে actually teor কথা শুনি পেলে teole paisa পঠাইছে তেনেকে ভাবক বুলি তেও কি কৰিলে ভগৱানক তেও সৰি বিশ্বাস কৰক বুলি ভাবি তেও হে এনভেলপ টু লেঞ্চলে পঠাই দিলে. So next এটা question কেটামান আহিছে. Let's see the questions. Who or what did Lencho have faith in? Lencho had faith in God. What did he do? He wrote a letter to God. Who read the letter? Letter খন কোনে পঢ়িছিলে? Postman. কাৰ postmaster ইয়াতে বহুত কনফিউজন হয় যে postmaster হ'ব নে postman হ'ব. ইয়াত কিন্তু ইয়াতে আনসাৰটো হ'ব postman, কাৰণ postmaster জনক postman জনে চাইহে postmaster জনক দিছিলে. reply who replied the letter হলে postmaster, but who read the letter হলে postman হ'ব. What did the postmaster do then? Postmaster তাৰ পাছত কি কৰিছিলে? He gave a part of his salary, নিজৰ salary পৰা এটা part দিলে. আৰু after that he collected from his colleagues আৰু তেনেকে 100 pesos নহয়, but more than half তেও envelope দি পেলাই addressed as God Lenchole send কৰিলে. The following Sunday Lencho came a bit earlier. The following Sunday Lencho came a bit earlier than usual to ask if was a letter for him. It was the postman himself. So next Sunday ki hol Lencho akko ahile hudibole je tar karone letter ahise niki. It was the postman himself who handed the letter to him while the postmaster. So hetu postman teo ahar pasote ki korile letter envelope to teor hatot di dile. While the postmaster experiencing the contentment of a man who helps
performed a good deed, looked on from his office. So yate contentment mane ki? Contentment mane hoise satisfaction. So needy ejon karbak jodi kiba eta jodi tumaloke gift kora paisa hok bostu hok, we feel a kind of satisfaction, right? Eta like pleasant eta happiness we feel that, aru hetu ke ami ki koi contentment boli koi. So teo paisa to jete dile thar pasot as an act of charity te dile lagile, but he was quite happy, he was quite satisfied with that. Lencho showed not the slightest surprise on seeing the money. So Lencho had iman khini বিশ্বাস আছিল লেঞ্চৰ that পইচাটো দেখাৰ পিছত he surprised হোৱা নাছিল, he had the belief that ভগৱানে পইচা দিব মোক, ভগৱানে মোক চাব. So he was not really 1% also he was not surprised. Such was his confidence. But he became angry when he counted the money. Jetia পইচাটো count কৰিলে তেতিয়া তেওঁৰ খং উঠিলে লেঞ্চৰ. God could not have made a mistake, nor could he have denied Lencho what he had requested. Bhagavane ketiya bhul koribo noare, Bhagavane mistake koribo noare, nor he could deny what Lencho ji khujise hetu teo deny u nokore aru hetu teo mistake u kunu karonot koribo noare. Hei boli Lenchor khong uthile jetia tate 100 pesos nasile. Immediately Lencho went up to the window to ask for paper. So immediately ekini dekha pisa Lencho ako ghuri paper aru pen khujibole ako uporole gol. On the public writing table he started to write with much wrinkling of his brow, caused by the effort he had to make to express his ideas. When he finished, he went to the window to buy a stamp which he licked and then affixed to the envelope with a blow of his fist. The moment the letter fell into the mailbox, the postmaster opened. So ter bahut khong uthile, khongote bahut letter likhe aru ekhon pen aru paper loi pela letter likhile, letter likhi pelai stamp kori teo uporole gol dibole hata ekdom bahut khongot enike aguai die jen tenike bahut khongot dhori pela teo mane envelope to dhori just enike khongot aguai dise. The moment the letter box fell into the box, postmaster went to open it. So junto moment ote letter khon post box to porile postmaster e uthai anile. It said tate likha asile God. Next second. Tate likha asile God, of the money that I asked for, only 70 pesos reached me. So kiman pesos disile postmaster e 70 pesos with the help of his colleagues. Send me the rest, since I need it very much, but don't send it to me through the mail because the post office employees are a bunch of crooks. Bunch of crooks mane cruel, dishonest person or kotha koa hoise yat june teo bhabise je teo sage 100 pesos e pathaisile but 30 pesos post officer manuhe loi lole boli bhabise. So that much faith Lencho had in God. So now let's check the question answers. Was Lencho surprised to find the letter for him with the money in it? No, Lencho was not surprised at all. What made him angry? He thought that the postmaster and the post office employees had taken 30 pesos from the envelope. So this was the story of Lencho. Ter imane বিশ্বাস asile bhagwanar uporot je teo kitia mane bhabai nai je hekini teo ghurai napabo kitia teo mani letter likhile je teo mani napabo hetu bostu teo kitia bhabai nasile, and he was very surprised for everything. The iman khini enekwa ki koy paisa khini moi 100 pesos khujute muk 70 pesos keneke dibo pare je bhaba nai je bhagwane tak teo keneke pothabo 100 pesos. Teo letter likhile janu bhagwanar pora paisa pai jabo. Iman khini faith, yes, we should trust God, we should have faith in God, but not that much. We should have faith in God not that blindly. We should trust him, we should have faith in God, but not like Lencho, right? He was totally wrong at that time.
after receiving the money he should be surprised, right, that bhagavane teo pothaise boli. For the first time it was happening to him, so teo olop hole surprise hobo lagisil, but he was not that surprised also. So the story depicts is that we should not have so much faith in something. That's all. So now let's discuss the question answers. Who does Lancho have complete faith in? So the answer to apnaluke jane moi asha koru. Which sentence in the story tell you this? So Lanchor je pura faith asile kar what hetu kuntu sentence e koy. Why does the postmaster send money to Lancho? Why does he sign the letter God? Okol je God boli je letter to je sign korile kyo? Teo to teor naam likhiyo dibo parile hoy. Kyo? Did Lancho try to find out who had sent the money to him? Why and why not? Lancho uliabole try korisile ne kune money paisa to pothaisile teo? Aru kyo jodi if the answer is yes, then why? Aru if no, tete hale kyo nohoy? Why not? How does Lancho think has taken the rest of the money? Who does Lancho think has taken the rest of the money? What is the irony of the situation? Next question to is, are there people like Lancho in the real world? What kind of person would you say he is? You may select appropriate words from the box to answer the question. So ekhini hoise question answers. Moi chapter 2 bhalke apnalokok bujai disu. Apnalokor jodi kiba doubt thake, anything you can ask me in the question box. Sorry, in the comment box you can ask me. Aru ke answer sini likhibole try koribo. Kiba jodi nware mok khudile hol. So ekhini asile. With this we end up today's class. Thank you so much for joining with us. Please amar channel to like aru subscribe kori dibo. Ami apnalokok hohai koribole aru try korim. Keneke jeneke paro ami aru try korim jate apnalokok ami aru hohai koribo paro. Aru apnaloke bhalke pohibo. Etia বহুত সময় আছে, এতিয়া পা যদি অলপ অলপ কেও পঢ়ি যায় আপোনালোকৰ বহুতখিনি সুবিধা হ'ব। এতিয়া পৰা অলপ অলপ কে কমপ্লিট কৰি যাব যাতে পিছত গৈ আপোনালোকৰ বাৰ্ডেন নহয়। এতিয়া পা অলপ অলপ কে কমপ্লিট কৰি গোটে কোৰ্সটো ভালকে ক্লিয়াৰ কৰি লব। আমি যিমানখিনি আমাৰ ফালৰ পৰা যিমানখিনি পাৰো আপোনালোকক হেল্প কৰিম। আপোনালোকে আৰু অকল ইংলিশ বুলিয়ে নহয়, মই আকৌ এবাৰ কৈছো আমাৰ সায়েন্স, সোশিয়াল, ম্যাথছ, আসামিজৰ ক্লাস হয়। সো গোটে গিটা চাব। গোটেখিনি ফ্ৰী অফ কষ্ট হয় যেহেতু আপোনালোকৰ সহায় কৰিবৰ কাৰণে আমি আগবাঢ়ি আহিছো। সো চাব। থ্যাংক ইউ সো মাচ।